Hello guys, kumríksudung ngokké sé Ilujar YouTube channel sopé. Silo bottané lugor lupangko, ngolukké All Assam Recruitment Job dokké grade 4 dokké silo notice bitakkubo, admit download nam notice ém, sé kapang ilupé notice so. Sé attak, the written examination of State Level Recruitment Commission of Class 4 post, the both the categories of post under the Government Assam will be held on 21/08/2022. Sé lutak mane grade 4 exam dé category wise do besla exam dé miyén, Deobar longé kolo 21 tarik do. Édé exam normal duta bhag do iyé, sékai class 8 pass né dé aru ako class 10 pass né dé milaila category dutang kébiyé, ako class 8 pass né dé, ako class 10 pass né dé. Okay, second dé atung. Here informed to all concerned that candidate who have successfully submitted online application can download their admit card for their written examination by login the website for secondary education of the www.sebaonlineorganization from 11 to 07. Okay. Sé ako atakku, it is a hereby. Mane séko bí online pura successfully pé ikaji édé online iné kídé Seva Online Organization portal so ba sé website link so gíla 11 boja dokké, 11 boja do download mane apuna 07 08 mane 7 tarik do 2022 mane August so, August 7 tarik do édém download lai. Odok next pé atung, the candidate have to download the admit card issue using the application number or password using filling up the online of the application post of the take place admit card. Age sém porisulang, sé atak je ngolukké sé admit card ém download dopé atí application number dém lagima, no lage phone number aru, oh sorry, application number dém lage, odokké légang nokké fill up dém oko password bikaji édém lage. Technical support toll free number, jodi technical ba jodi nokké admit card dém jodi download lok no aji ajo keli meli ba osubidha paise, tetiyahole nok sé kédané number so phone ila tau laipé. Silok sé video sé dobo aru lékoda angku péné long saku anu video bomeku. Sar gama.